ยบมากอ่ะบินเงียบมากอ่ะบินเงียบมากอ่ะบินเงียบอ่ะไอที่บินเมื่อกี้ใช่ไหม ไม่ใช่ไปหรือว่าคนละคนละอันมาครับเครื่องบินเหนือเสียงครับไม่จับภาพเป็นลายธงชาติเสียงหายไปไหนยิ่งทอดบินเหนือเสียงแล้วขึ้น90องศาสุดยอดมากต้องมีขับไล่เลยเหนือเสียงครับโอ้โหบินผ่านโผล่ด้วยแหมยังมาอย่างสวยไล่กันมาแล้วครับขับไล่ครับเครื่องบินขับไล่ครับของทัพสหรัฐโอ้โหปล่อยระเบิดด้วย มองไม่ชัด โอ้ปล่อยไฟปล่อยอะไรออกโอ้โหฝั่งเขายิงระเบิดกันเขายิงระเบิดเครื่องบินยิงระเบิดอะนุ่มก็ชูอยู่ด้านนู้น They're all going off down there. And then they shoot up this town. โอ้ยยิงอ่ะเครื่องบินยิงอ่ะ ลำ นี่ไงโอ้โหดูโอ้โหเขายิงไล่กันมาอีก2ครับโอ้โหขับไล่กันมาโอ้โหบินต่ำโฉบมากครับกันนี้โอ้โหโฉบมาก
ครับซัมวัน โอ้โหทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดใกล้ๆเลยครับนี่ครับกำลังถล่มคู่ต่อสู้ครับเอารถถังมาทำไมนี่ โอ้โหสวยสวยสวยโอ้โหทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดอีกแล้วครับ รู้ได้ไงเนี่ย คอยดูกันแล้วกันอุ้ยปล่อยด้วยอ่ะไอตัวนี้ก็จะมายิงด้วยยิงระเบิดด้วยนะยิงระยะไกลโอ้โห I'm gonna go down there and see if I can get some fireballs. นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นนั่นนั่นเออ โอ้มีคอปเตอร์ด้วยไง ฮอด้วยมีฮอด้วยคุ้มกันสองลำนั้นคุ้มกันฮอมา อ๋อเหรอ ใช่แบล็คฮอคครับแบล็คฮอคมาแล้วครับแบล็คฮอคลงท่าลงนี่ท่าลงสวยนั่งอยู่ข้างหลังนั่งอยู่เครื่องบินสวยจริงอ่ะแบล็คฮอคใกล้ๆครับไม่ทันเลยทีเดียว วนมาแล้วครับแบล็คฮอควนมาอีกแล้วแบล็คฮอคดาวปล่อยอะไรไม่รู้เนี่ย ข้างบนรถปล่อยของเพียบ โอ้บินกันมันไปหมดครับตอนนี้นั่นปล่อยของอีกแล้วนู่นโอ้ปล่อยของ โ
เขามีซีทเบลต์ไงมีเบลต์ด้วย อ๋อว่าอย่ามาเอียงขนาดนั้น นู่นโอ้ทางนู้นก็บินดุดโจมตีนี่โจมตีอย่างหนักเลยเนี่ยตอนนี้แบ็คฮอกก็โจมตีอีกเอ้าถล่มหนักมากตอนนี้โอ้โดนถล่มหนักมากตอนนี้ โอ้โหบริเวณนี้เละหมดอ่ะถ้าเกิดเป็นคนอ่ะ ไกลๆแล้วครับแบ็คฮอก ไอ้พวกนี้เร็วเหนือเสียง เหนือเสียงเลยเนี่ย เสียงมันอยู่ข้างล่าง มาเป็นเพลงชาติหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดู แล้วมันจะปล่อยควันอ๋อมันมี F12 ดำ นั่นแหละไอตัวนี่ตัวพระเอกมันอ่ะสี่สัญชาติสี่ชนิดเลยนี่ ๆนั่นลังเลย ลงยกล้อลงด้วยครับ F16 ป่ะ วางกันนั่นเต็มเด็กตัว ลงแล้วเนี่ยลงแล้ว คนมันจะกว้างเลยใช่ไหม ฮะโอ้ลำนี้สวยBack, I do a slide exchange. Where you stuff the guy ready his name. Used to be Is that what I think it is, an F-18? Here it comes. Good demo. Very close. ลำแรกเครื่องบินญี่ปุ่นลำแรกเครื่องบินของญี่ปุ่นเครื่องบินโชว์เครื่องบินไล่กันนั่นนี่เที่ยงครึ่งแล้วยังไม่รู้ I love the fake machine gun sound. ฮอตดอกพิซซ่า I hope they would have some tracers.
you ever get a chance in upstate New York, there's a place called Old Rhinebeck Aerodrome. It's a flying museum. They've got a couple of airplanes from like 1908, 1911. But they usually do, Saturdays are the antique planes and Sundays are World War I. Oh. And it's pretty cool. Just think what these guys are doing. Remember, their engines are not very powerful. Yeah. To be able to do loops with no power. They're cheating a little bit because I think that plane in front, the one with the sunburst on it, It's probably not a powerful engine. I think it's a Stearman. Because if you hear a real World War I type airplane, even with a reproduction engine, they don't sound like this. มันแมงปอใหญ่นะ โอ้โห นั่นแน่ยิงกันหลอกยิงหลอกยิง That's a place you should try going to if you're from Toronto. Is Old Rhinebeck? We've been to Geneseo. I've heard of it, but I haven't been there. There's a group there. They restore warbirds as well. So we went a couple years and then put on an air show. Okay. It's mostly warbirds. Okay. But I know about the place you're talking about. อ้าว Did you get it? No, I was almost there. No, maybe I did. I don't know. Yeah, we have to figure out like what's a reasonable drive. yeah, that's true. Yes. And if we're gonna stay over, Well, Ontario is a big, beautiful province anyway, but it's big. upstate New York is just gorgeous and green and something I'm not used to. Yeah, no, Oh yeah, you live. You we've see driven nothing through but there a gold lot. in It's California. very pretty upstate. Yeah. Wait a minute. What about your winter months like February? โดนยิงซะแล้ว โดนยิงแล้วครับ I worked for them for a couple of years. Yeah. But wow, they're very. See, being a salesman, that was the only time I worked in the store for Yeah. a while. But I was basically outside. They treated employees good. You should hear how they talk about it. Yeah. I would have to walk by their meeting. Supervisor. Because I was supervisor of liquor. By the way, I don't drink. That was a problem. And we never talked about employees. I only went into Fry's when I absolutely had to. I really did. No, because there was, what's the other store that was up? โอ้โห มีเบอร์เกอร์ขายด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่าที่เขาบินเนี่ยมันเป็นยังไง โอ้ my gosh เอาปะ หนูอ่ะ ลองดิ กิน นะครับ คนเยอะมาก เสียเงินปะเนี่ย10 เหรียญลอง 10 เหรียญ ไม่รู้ไอตอนที่เครื่องบินมันแบบกิ้งมันรู้สึกยังไง เนี่ยครับ โอ้โห ลองไฟล์ดูไหมครับ แต่ว่าเขาไม่ให้ถืออะไรเข้าไปมั้งนี่ ก็ฝากไว้อะ ไฟ to choose from นี่ครับ ลองบินไหมครับนะครับ ลองบินกับเครื่องบินนะครับนี่ครับโอ้โหจะเป็นลักษณะนี้ เขียนแค่หน้าลองอย่างเงี้ย
360 องศาเลยนี่ อยากรู้อะ โอ้โห บินแบบนี้ครับไม่เอาแล้วครับไม่เอาหรอกเดี๋ยวหนูจะบินเอาหนูบินติเดี๋ยวจะถ่ายคลิปอยู่ข้างนอก ไม่เอาต้องไปด้วยกัน ฝั่งนู้นมีอะไร มีคนลองขึ้นไปนั่งครับ เครื่องบินขับไล่ของกองทัพสหรัฐ โอ้โห A70 ครับรอบใหญ่มากอื้อหือเนี่ยชุดอะชุดกองทัพสหรัฐนี่ครับชุดนักบินหนูไปยืนไปอ๋อโหโดดล่มลงมาแล้วครับ Now once they grab onto the baton, they angle their bodies to spin themselves around. Ah, And make that โดดล่มลงมาแล้ว cool twist against that beautiful blue Nevada sky. ใช่ โอ้โห At the freedom at altitude, ลงเร็วมากอ่ะ they will break apart โอ้โหแยกแล้วแยกแล้ว and create that both vertical and horizontal separation to safely deploy their canopies. นั่นแหละครับ โดดแยกกันโอ้โหเร็วมากกลางร่มแล้วSo let me กลาง explain ร่ what ม a แล้ว baton pass is. You see, when parachuting first started, it was assumed that two jumpers couldn't touch in midair, that the physics wouldn't allow for it. โอ้โห To prove that theory wrong, two Americans, Lyle Hoffman and James Pearson, passed a wooden baton between each other during a jump in Vancouver, Canada back in 1958. A month later, Steve Snyder and Charles Hilliard accomplished the same feat over Fort Bragg, North Carolina, and free fall formations were born. Now, as I said, the United States Special Operations Command is based out of MacDill Air Force Base in Tampa, Florida. It is the Joint Combatant Command that oversees all special operations forces from all services and allows for joint ops. We represent the United States Army Green Berets, United States Army Rangers, Navy SEALs, Marine MARSOC Raiders, and of course, Air Force Pararescue and Combat Control. We are a reflection of our command on our team. We are the only joint military present demonstration team of any kind in the DoD. I'm Air Force. We have Army, Marine, Navy, and DoD civilians on Air Commander. Again, 120 miles per hour. Joining together in what we call a cruise foot. โดดแล้วครับ Three-man formation. อู้คนเยอะคนเยอะ Now, if you want to see what it looks like from their perspective, you need to go find us on Facebook. 3 แล้ว 3 เลยทีนี้ นู่นเร็วมากอ่ะ And ดิ่งลงมาเลย ปล่อยลงนะ ออกกลางลมแล้วกลางลมแล้วหนึ่งอีกคนหนึ่งยังอีกคนหนึ่งยัง โอ้ อุ้ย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 ลงเร็วมากนี่ปล่อยแล้ว I don't know about you, but I hate it. โอ้ยเท่มากเท่มาก นั่นกวนดีของพูด นักโดดลม We'll discuss that in debrief, but that was supposed to be three simultaneous. โอ้โหฮั่นแหน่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 โอ้โหบาดโผนบาดโผน เขาใส่อะไรเขาติดอะไรที่เท้าด้วยอ่ะ บาดโผน ทีมคู่อ่ะ Lay right down here. ปล่อยควันไง And what's so great about that โอ้โหผาดโผน trail that they left as they're moving their แห way มผาดโผนมาก Now, ladies and gentlemen, you have to get loud for him to hear you out there, but I promise if you do it, he can. Say hello to our team, NCOIC, United States Army Special Forces Green Berets. ถือไว้ Start with everything, sir. yeah how much This guy will take care of you. so go okay Hi, how may I help you? Could I get a bratwurst with sauerkraut? Yeah. And the one One brat, sauerkraut. and potato soup. There you go. You can hear you. เดี๋ยวครับ ได้อาหารมากินแล้วปึ๊บ
to his body. That is how incredible this airplane is. There is a recent story about an F-35 flying over the ocean. เอาดิ These weapon systems picked up. เขาจะเอาไอติมด้วยครับผม And it appeared and disappeared again. But the thing was, there were no boats in the area. กิน The F-35, กินเลย gentlemen, picked up a งาบคำใหญ่ pretty cool ๆเอาไม่เอาอันนั้นมา incredible this airplane is. แคชชับ We are แคช about ชับ to see the F-86 Sabre on the takeoff เดี๋ยวเอาแคชชับ floor here in just a couple of minutes. เอามาให้อันหนึ่ง If we got during the Korean War, we had the F-15s and the like. Some incredible air-to-air combat operations that took place during the war. As we salute our veterans of all wars and all conflicts here this weekend for Aviation Nation 2018. military and civilian performers to celebrate the 50th anniversary of the United States Air Force. From this gathering was born the Heritage Flag. It's a unique visual representation of the Air Force's history, from the days of the Army Air Corps to the present. What started out as a one-time event has grown in popularity and demand. No. And now, Heritage Flights perform at air shows and special events in the United States and around the world.เยอะมาก Operated by the United States Coast Guard and Railroad Station nearby in San Diego, we are about to see a demonstration by a heavy lift
And as the helmet comes off, I hope you will join me in a great round of applause for today's F-35 Lightning II demonstration and the pilot, Major Andrew Dojo Olsen.แบกรถมา In the 1960s, Super Stallion. 6 ลำนั่นครับกำลังจะไปครับนักบินประจำที่แล้ว The CH-53, among the world's largest helicopters, is the 4th largest helicopter on the globe, and the largest American-made helicopter. In size, it follows the Russian-built Mi-6 Hook, Mi-10 Hark, and Mi-26 Halo heavy transporters. Unlike in a conventional airplane, in the right hand of the pilot is a joystick called a cyclic. The left and right rudder pedals control the tail rotor. The left